sabueso de testeo, globitos, dirigible. En dirección San Sebastián, aterriza el dirigible. Supermagos, arquera, genial. Clonaciones mal tiradas, la cogieron las arqueras. Invisibilidades que no son del todo buenas. Hizo un buen daño, pero no fue muy bien. Reina por el área de agresivo, encaminata. Bien los esqueletos para donde ella. Suelto la titanide para que la reina no pierda tiempo. Rey y brujas por el área de Eloísa para cerrar el camino. Super rompemuro, super valquiria, 2 pecas. Centinela, otra super valquiria. Golem de hielo. Pongo el super valquiria, el otro super rompemuro. Suelto a la luchadora, otra super valquiria. Sale castillo enemigo, habilidad de centinela. Mucho DPS en esa zona. La luchadora está por el área de Río Grande. Nahuabo por ahí. El centro está prendido. Reina de Seguita Infernal. No veo nada. Murió un P.K. por el sonido. El Jack dando cabezazos, ya lo veo. Cae la otra Infernal. El Jack que sigue dando cabezazos. Más cabezazos que Carlitos Colón. Este Jack mío, MVP. Héroes. Suelto habilidad de la reina. Héroes separado inteligentemente. El Jack que sigue dando cabezazos como Carlitos Colón. Y le abra el rey. Reina por Cagua. Pero está en el Cantinfla para. Centinela por Villalba por ahí. El Rey por Lajas. Cabo Rojo por esa esquina. Y ahora pues todos se unen y el Jack pues sigue por ahí. El Pangolín. El Unicornio. Tengo mi zoológico ahí encendido. El Jack que se para y sigue dando cabezazos y abre otro muro. No sé para qué, pero lo abre. Y llega todo prácticamente a donde empecé, que con mi invisibilidades pro pues el cañón se quedó ahí, pero va a caer.